Oké, pura, promé ku koriente bai atrobe. Ah, sè, mi tene ku den un rat si. Do it center, wak mi mester koki no, mi lomba ta bon. Oké, oké, ei ba, alto kaminda, oi, wak, e koki ta mustra dushi. Kiosk. Mi nomber ta Lisenne Coffie y mi ta marketing coordinator na Do It Center. Awe nos ta introduciendo un machine pa haci donation. Esaki ta un machine innovativo, nobo, diferente, hopi atractivo. Des manera tur hende sa cu awendia bo no ta cana cu cash money mas. Des esaki ta hopi facil, bo ta bin cu bo ATM credit card, kies e amount, ora bo donate bo tin diferente amount, bo ta kies bo amount, tap e of swipe, haya bo recibo y bo donation y bo ta cla. Mi ta wak potret di kadushi ku para ku dikon nan pone potret di budushi? Ami ta Meidy Maduro, Director of Operations di IBS Group. Samsung a introduci e kiosknan ki basta tempo pasa. Anto ri IBS a haya e opportunity pa representa e kiosk. Pero momento sta na Aruba un tiki dificil, a tarda un tiki, nos bisa un tiki, pero por fin nos a logra keda kla ku e payment system, dus ku nos por a link payment system ku e kiosk. Una bes ku esei ta kla, e ora bo ta bin ku ideanan inovativo, kon mas bo por us'el, no djis pa pago, pasobra souiso pa pago, tur kaminda bo por us'é pa paga whatever, supermerkado, restaurant, etcetera. Pero kiko mas bo por hasi kuné? You know, it's innovation, esei IBS ta para p'e. Prome lugar ta un iniciativa hopi tremendo mi ta haña di forma cu eigenlijk fundacion por beneficia di djele. E ta un sistema di cual tambe bo ta bini acceso na diferente persona cu por haci donacion, persona cu kisas nunca ta sa di fundacion. Awor cu e proyecto aki nan ta haña sa mas di trabounan di fundacion y ki forma nan por yuda, sea cu ta cu donacion pero tambe por ta Den otro formanan ku kisas nan ta bisa nan lo ke yuda voluntario, di e forma aki e ta un bon manera kon pa informá i eduká tambe e komunidat. Juan, nos tur ta kustumbrá di bo sa bo ta wak un box, bo sa bo tin bo ta tira bo ta koba den kartera saka sèn lòs bai sinku sèn dies sèn, aha korekto bo tira den un box. Tur dia. Pero bo ta kana ku cash rònt? Niun hende ta kana ku cash rònt. Dus awor aki bo no mester di cash. Mi tin hopi mamasita yuda mi kesei. Ah nan ta bai ku cash anto ate. Pero, pero e bancomatic cu bo tin. Sí. Dus e ora ei, bo sa, bo ta pasa kinan den Do It Center, mientras bo ta haci bo compra, bo ta drop in un rato prome cu bo yega cashier, tap bo carchi, cinco florin, dje florin, dje cinco, you know, whatever bo por yuda cune, e ta bay, bo sa cu e ta bay pa un bon causa, e ta yega na sede, sede ta traha cu tur e fundacionnan local, so bo sa cu bo cen ta yega den bon man. Tremendo. Nos ta invita Pueblo Pueblo di Aruba bin Super Do It Center aki na Shaba. Nos ta unico caminda cu tin e machine aki. Esaki ta un machine pa bo haci donation. Atrobe no mester di placa cash. Bo ta bin cu bo ATM, bo ta kies e amount cu bo ta desea di donate. Bo ta dura un par di secondo super lihe y ya bo ta cla. Bo sa cu eri bo ta in peace cu bo haci un donation. Tremendo. Masha tanki dus. Mi laga nan pone potret di bo sigur. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá.